أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан шоллагӀа дарс да вай. Хьалхарча дарсагахьа вай дийцадар тажвид Ӏилмангахьа дола 10 хӀама, уж белгалдаьккхар вай. ХӀанз шоллагӀа дарс да вай, укхаза ер Тухьфатул-Атфал яха байташ дӀайолалургья вай. Эггара хьалха мукъаддимат ешаргья вай, мукъаддимат яхар дешхьалхе. Эрсий меттала аьлча, вступление. Вай дӀадолалу: بسم الله الرحمن الرحيم. Ер Ӏомаеш хилча, эггара хьалха بسم الله الرحمن الرحيم Ӏодийша, тӀаккха дӀахо дӀадолалу вай. Эггара хьалха ерг Ӏойийшаргья вай ер. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. بسم الله, АллахӀа цӀерца. الرحمن, къахетаме вола АллахӀ ва из. الرحيم, къахетам беш вола АллахӀ. يقول راجي. Дог доахаш волчо йоах, يقول йоах, راجي дог доахаш волчо. Хьанга дог доахаш? رحمة الغفور. Гешт деш волчун къахетамга. То есть АллахӀа къахетамга дог доахаш волчо. دوما. دوما яхар الغفور دوما. То есть الغفور في الدوام، يعني في الدنيا والآخرة. То есть гешт деш вар ва из дунен чу, къематдийнахьа. يقول راجي رحمة الغفور دوما. То есть даим гешт деш вола АллахӀа къахетамга дог доахаш волчо йоах. Малув из? سليمان, Сулайман ва из, هو الجمزوري. Цун цӀи я سليمان بن حسين بن محمد الجمزوري. Аль-Джамзури яхар из моттиг я из, цун дай баьха. Цун да ваьха. ХӀаьта из ше ТӀонтӀа яха метте ваьв. Мисре йолаш йола, Египте. ХӀаьта из ше ТӀонтӀа яха метте ваьв, именно Джамзури яха метте дӀаволлав из. Цига, эрсий меттала аьлча, цига относить ваьв из. ДӀахо: الحمد لله, الحمد хоастам, لله АллахӀа ба, مصليا على محمد, Мухьаммада тӀехьа салот дул, وآله, цун дезалашта тӀехьа, ومن تلا, цунна тӀехьа баьрзачарна. Цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم. أي تبع النبي وأصحابه. То есть цунна пайхамара тӀехьа баьрза, цун асхьабашта тӀехьа баьрза волчунна. الحمد لله مصليا على محمد. الحمد لله, АллахӀа хоастам ба. مصليا على محمد. Элчан тӀехьа салот дул, وآله, цун дезалашта тӀехьа, ومن تلا, цунна тӀехьа баьрзачарна. وبعد, цул тӀехьагӀа. هذا النظم, ер назм, ер байташ, للمريد, ловш волчун, Ӏомаде аьнна ловш волчун, ха аьнна ловш волчун. То есть هذا النظم جمعته للمريد. Аз гулъяь ераш, аз вӀашагӀтехай ераш, ер байташ. للمريد, то есть للطالب яхар да-кх из. ТӀалиб яхар малув? ХӀама Ӏомаде ловш вола. Фуд цун Ӏомаде ловш? في النون والتنوين والمدود. То есть нун, танвин, мудуд, уж правилаш. То есть нун, танвин яхар идгъам, масала, икълаб, изхӀар, ихфа, уж правилаш Ӏомаде ловш. Е маддаш, мадду тӀабиӀи, маддул бадал, маддул муттасил, маддул мунфасил, маддул лазим. ДӀахо мел йола маддаш Ӏомае ловш. Еррига тажвид я-кх цо ювцар. Тажвид Ӏомае ловш волчунна хьавӀашагӀкхелла байташ язъяьр уж, хьавӀашагӀтеха назам язъяьр. ДӀахо سميته, цох цӀи яьккхай аз, بتحفة الأطفال. Тухьфатул Атфал аьнна цӀи тиллай аз цунна. То есть берашта совгӀат. Подарок детям аьнна да-кх эрсий меттала. То есть атфал яхар, طفل яхачун жамӀ да из. То есть طفل яхар малув, хӀанз Ӏарбий меттала из яьчул тӀехьагӀа, то есть бер аьнна маӀан доаккх вай цун. ХӀаьта укхунгахьа ловш дар малагӀа да, укх Ӏилмангахьа аьнна. То есть моллагӀа Ӏилма дӀадоладеш вола саг, из Ӏилма довза ца довзаш, из бер санна оттаваьв цо. То есть моллагӀа хӀамангахьа да-кх, мел Ӏарбий мотт Ӏомабеш хилча, из мотт шийна ца ховш хилча, уже бер санна хул из цо Ӏилмангахьа. То есть ер къаьстта берашта аьнна доагӀаш дац из. ЦӀи тиллар моллагӀа укх Ӏилмангахьа дӀаволалуш, керда волчунна йоагӀаш я ер. عن شيخنا الميهي ذي الكمال йоах. عن شيخنا, то есть из хьаювцаш, из хьадувцаш, عن شيخنا, вай шайхагара йоах цо. Ший шайхагара из назам хьайоалаеш. Аль-Михи аьнна. Аль-Михи яхар из шайх ва цун вувцаш вола. То Нуруддин Ӏали ибн Ӏумар Аль-Михи ва из. Цу Сулейман Джамзури шайх ва из. Цу шайхагара из хьадоаладеш. ذي الكمال, визза вола. ذي الكمال أي الذي كمل في علم التجويد. То есть укх Ӏилм, таджвид Ӏилмангахьа визза вола. ДӀахо: أرجو به أن ينفع الطلاب. أرجو, со дог доахаш ва, به, بهذا النظم, то есть укх назмаца дог доахаш ва со, أن ينفع الطلاب, цу тӀуллабашта, ер назм Ӏомаечарна, царна пайда хилар дог доахаш ва со, йоах цо. أي أؤمل من الله, АллахӀагара дехаш ва со, أن ينفع بهذا النظم, укх назмаца пайда хургболаш, الطلاب, тӀуллабашта. Укхаза аьлар цо, للمريد аьнна. Ер ловш волчун, Ӏомаде ловш волчун хьавӀашагӀтехьа язъяь аьнна. Цудухьа йоах цо, цу мутаӀалимашта пайда хургболаш, из пайда хилар дезаш ва со, из дог доахаш ва со цунах. Кхы а, والأجر والقبول والثواب. Иштта дог доахаш ва со, والأجر, маьл хилар. والقبول, къоабалдар. والثواب, иштта маьл хилар. Из АллахӀагара дехаш ва со, йоах цо, укх назмаца сайна цох маьл хилар, иштта сай Ӏамал къоабалъяр. Укхаза ер дарс чакхдоал вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.